PKI uroe nyoe, komunis uroe nyoe ka teungoh berkeliaran di Aceh uroe nyoe. Soe target? Lhèe boh golongan ureueng target, laén hana peureulèe. Nyang pertama, para alim ulama, target PKI utama. Nyang kedua, para teungku-teungku, baik teungku imum, abu imum si masjid, khatib masjid, dan pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian. Nyang keulhèe target PKI, tho, aneuk-aneuk pesantren. Nyoe keuh nyoe program PKI. Na beda teungku PKI jameun PKI jinoe, oh brat beda. PKI jinoe, kalau dipoh ulama, dipoh teungku-teungku, watèe peuriksa, puek pungo. Aduh. Bayu pungo, pakai HP lor pungo. Kok teuingat tuan. Teuingat watèe masa-masa ban-ban meugah uroe nyan. Na saboh keulompok baik dijak, saboh honda kadang dua ijak. Teumasok ijak bak abu geutanyoe, Abu Hasballah di Ketapang Nisab. Trok! Dua droe ureueng saboh honda, sidroe tamong lam, sidroe dong di luwa. Jak tanyong langsong abu. Lam dayah langsong rumoh abu ijak. Di-eu lé penjaga piket, dilét. Tahu-tahu na ngon nyang preh ngon honda. Nyang meunyoe bit rumpok, ureueng nyan ka siap mak kana beurangkapeue inoe, tinggai inoe top tu ulama. Nyan bit di rumpok mungkin keu peusidah Allah. Pam ni top ulama, periksa, pungo jaminan 100%. Dipanton keujadian, ureueng peuhi-hi pungo droe. Lom na jadong, na HP kalon. Oh, ureueng pungo na tom kalon, padub na HP ureueng pungo. Diton mimbar uroe nyoe, mimbar masjid diton. Dibri Al-Quran. Dicoret-coret masjid. Periksa pungo. Nyang top ulama almarhum, Allahummaghfir lahu, Syekh Ali Jabir. Itop target, jantong target. Jantong target, pakon? Mangat target langsung meuninggai. Geureumpok elak, keunong sapai. Periksa, pungo. Tapike kiban uroe nyoe dum, ureueng pungo hayu-hayu uroe nyoe dum. Sama pungo jameun, sama. Pungo jameun paléng-paléng, biweh yo, biweh. Bipéng sibèe, nyan pungo jameun. Di Kota Jane, teungku pendakwah. Teungoh dakwah itu. Target jantong, gelak, keunong sapai. Nyoe keu jeuet rayeuk lé tiko teungku uroe nyoe. Maka jih lôn uroe nyoe kupeugah haba, kupeugah lé keu sahabat, na lawan lé keu. Maka hana gudang tiga tahu kalon. Han reupok ini teungku, han reupok thèe. Buda meujaga, han reupok bendong. Insya Allah, panitia malam nyoe ka siap. Tapi meuti keh meureumpok. Dah meudeh tu kelompok mimbar malam singoh lom ka maté Meulayu. Tapi hana peue-peue dikeue maté bak ileumèe Allah, lôn maté malam nyoe, maté bak perjuangan agama Allah. Bak meutuwah ayah berbahagia. Nyoe ka dum ka uroe nyoe. Di Sulawesi, Abu Imum gak dong imum jamaah suboh di koh taku mak. Thô-thô, ureueng pungo. Teungku jak seumeubeuet di Kalimantan. Watèe geuwoe di top, thô-thô ureueng pungo. Bahaya dari ureueng pungo ni. Teungku ngon ulama saja mita ureueng pungo. Ayo nak ureueng pungo laén. Aku jeuet mak meutuwah ayah berbahagia. Mari tasayangi ulama, bèk tabenci, bèk tahina.